Kung nati kanta ket adantoy ti ragsak, amen? Gapu ta iti Dios nga mangliwliwa, isu ket ada kanya tayo. Ragsak aldaw rabi ibayat ti pampanagnak, namang nibi ayat na kanya. Kadaytoy ti gapunan panagragsak hararwak, namang liwliwa atan kanya. Ang naan, hallelujah at naet kanya. Inal daw adaragsak bayat ti pampanagnak, namang liwliwa atan kanya. Naming sanday to'y pusok, napnuwit tiriribok, gaputi basol kan kinatangkong. Ngam iniinis palnak, imay tal na't kararwak, namang liwliwa atan kanya. Hallelujah! Ang naan, hallelujah at naet kanya. Inal daw adaragsak bayat ti pampanagnak, namang liwliwa atan kanya. Uray nus sa dinuman kumuyog iti dalan, ket awanon to inakto pagbungan. Inatayo baybayan at maymay sa ti dalan, uray aginggan panungpalan. Ang naan, hallelujah at naet kanya. Inal daw adaragsak bayat ti pampanagnak, namang liwliwa atan kanya. Ragsak di maibaga ti ada kanyang kita, isod ragragsak anak paiduma. Nasamit tinagan na di masa umaibaga, Jesus nang tadi ti liwliwa, amen. Ang naan, hallelujah at naet kanya. Inal daw adaragsak bayat ti pampanagnak, namang liwliwa atan kanya. Ang naan, hallelujah at naet kanya. Inal daw adaragsak bayat ti pampanagnak, namang liwliwa atan kanya. Namang liwliwa atan kanya. Salamat o Dios, tatakang nga mangliwliwa, nga kanayon nga makipagadada kada kami. Pudno ti kuno nati kanta nga uray sa dinuman, nga pagnaan mi nga dalan ket adaka o Dios. Kitagyaman kami, tagapuanan na isong nga iti panagbiag mi tata, ket adaan iti talna, adaan iti rag-o, iti kararag mi garud tata nga rabii. Agtultuloy kadi o Apo nga tulungan da kami, nga mangidaydayo itinagan mo iti amin nga kabaulan mi. Tulungan na kadua po, mangidaydayaw nagan mo. Ang biag ken Jesus, inal daw, sibay mo tiyak to pumanaw. Ang biag ken Jesus, nagtalnan, ragunat diyak patingga. Ulay rikat tiyak agputan, tani Jesus,
adda iti kararag ken tarigagay mi tatangarabi nga uray anyaman iti dumtang nga panubok iti panagbiag mi Apo Dios kithan kami nga pumanaw manipod iti sibay mo manipod iti presensya mo Dios kararag mi tatangarabi tulungan da kami o Apo Dios nga itinaldawal daw nga panagbiag mi ket sila lagip kami o Apo iti kinaimbag mo iti panagbiag mi nga itinaldawal daw nga panagbiag mi matlang o Dios ket sika iti kanayon nga itantanok mi kanitagtag ay mi iti biag mi garud o Ama tatangarabi agtuloy kami nga umay iti presensyam dawatan mi o Dios nga sukimatom iti puso kon panunot mi no adaman dang iti makasinga o Apo iti panagtaydayaw mi tatangarabi idahaton kan ikamang miken ka tulungan da kami nga sapulan iti pagayatam iti daytoy nga gundaway iti panagbiag mi kasag maysa kami nga mangitantanok iti nagan mo uray pa iti panagdangeg mi iti sasawom tatangarabi maaramat ko mga mangpalagip iti tunggal maysa kada kami iti kinasya sinumi iti sangwana mo Dios ag maysa kami Apo nga may padayaw iti nagan mo kan mangitantanok ket daytoy iti dawat ken kararag mi iti nagan ni Jesus. Amen. Amen. Madayaw iti Apo, iti daytoy nga rabii. Ket agyaman tayo manen, iti daytoy nga gundaway tayo, ta inpangpangruna tayo iti inmay, nga makipagmaymaysa, iti panagkararag, ken panangikararag kadag iti awawit tayo. Ket sakbay, iti dayta nga intay panagkararag, panangikamang kadag iti awit tayo iti Apo, ket ada iti palagip kada tayo amin, manipod iti Psalm 37, mangrugi iti 1 aging gana iti 7. Versikulo 1 aging gana iti 7. Nga iti daytoy nga insurat ni David ket adda dagiti may palagip na iti tunggal may sa kada tayo kang runaan iti panangi-apply iti sao ni Apo Dios. Mabasbasa tayo amok nga siguro namin adu nga binasa tayo daytoy nga paset. Daduma kada tayo. Ket adaladta dagiti mai suro na kada tayo uray no nabaybayag nga binasbasa tayo nakitkita tayo nga madaladta nga no ulit-uliton tayo adda dagiti maipalagip namanen wenno maisuro namanen kas anak ni Apo Dios no kasano nga aramaton tayo wenno i-apply tayo dagiti pammagbaga iti Apo kada tayo babaen iti daytoy nga insurat ni Ari nga David. Ket no kadag iti Bibliayo, ket isasagana yo ta sumurot kayon tulaangen iti panagtuloy tayo nga mangkita no anya dagiti pagsayaatan nga magunod tayo no i-apply tayo dagiti pammagbaga ni Apo Dios. The blessings that we receive if we apply God's instructions. Ket iti daytoy nga naisurat iti Psalm 37 no the whole chapter ada dagiti maipakita na ditoy nga between the righteous and the wicked di iti tungtungtungan na no niya iti pagbanagan dagiti dakas nga tattao kan anyamot ti pagbanagan dagiti nalinteg ngem iti dayti umuna nga pitong verses ket dito man iti concentration tayo tatanga rabii kas isu daytoy iti pangkitaan tayo kadag iti ipalagip ni Apo Dios iti panagbiag tayo nga uray no amu tayo idi nga maliwayan ket masapol mapalagipan tayo. Iti verses 1 and 2 iti Psalm chapter 37 verses 1 to 7 kunana, do not fret because of evil men or not be envious to people who do wrong. For like the grass, they will soon wither, like green plants, they will soon die away. Di ka agsikor, gapo kadagiti managdakdakes, di mo apalan dagiti agaramid iti dakes. Tama po danto, akasruot amagango, kas mula malaylay matay danto. So iti daytoy nga dua nga bersikulo, ada iti
condition ni Apo Dios ditoy. Uno ada iti instruction na kada tayo. Babaan iti dayto insurat ni David nga kunana ket saan tayo nga agsikor kadagiti managdakdakes. Ket saan tayo nga apalan dagiti agaramid iti dakes. Ta adan to tiyempo nga dagitoy ket mapukaw da. Now iti maysa nga nakitak ditoy nga maisuro na diay saan nga panagsiksikor ket maadaan tayo iti peace of mind. So maysa nga blessing na no i-apply tayo daytoy nga instruction ni Apo Dios iti biag tayo ket peace of mind. Diti ko na nga do not fret hangka nga agsikor hangka nga agpanpanunot iti apal no hangka nga umapapal kadagita nga tattao kang runaan dagiti bumakbak nang da maad-addaan dati adu nga sanikwa nga maandamot nga namati. Tada iti kanayon nga mangsalsaludsod iti may nga agtutubo, kanayon nga no agkita kami, kanayon nga no umay ditoy, may sasaludsod na. Apay kano nga dagiti, adda dagiti tattao nga bumakbak nang dang dakes damot. Ano agar aramid da iti dakes. Ket inbagpay kadakwada ta bumakbak nang da, no dagiti nasaya at saan da kano nga bumakbak nang. Ket kanayon nga dijay iti salusaludsudon na, so nga maumaakmet nga mangsungsungbat. Ngam sapay kumata kadagiti ta nataengan moten na amiris nan no apay nga kasjay ti mapaspasamak. Ket iti daytoy nga pamagbaga nga saan tayo nga agsikor kadagiti kakastoy nga tattao. Ay ket no bumakbak nang da nga uray agar arami dati dakes anya kumanga iti pakibiyangan tayo. Hantayo nga pakibiyangan tapno hantayo nga ma-stress. Tapno maadaan tayo iti peace of mind. So peace of mind ti maysa nga maisuro na dijay saan tayo nga masikuran wenno apalan dagiti agar aramid iti dakes ngem bumakbak nang da maad-addaan da iti adu nga sanikwa. Ngamin iti result na kunana dagitoy uray no kasjay ti mapasama kadakwada kunana tanang isurat met lang iti verse 2 nga mayarig da iti ruot a magango iti mula nga malaylay into no kwan matay danto. So saan kumanga dagitoy iti pagsiksikuran daytoy iti bagbaga ni David nga han nga dagijay ti tayo pakasiksikuran pakadandanagan ono umapapalan dagitoy nga klase nga tattao ta adda iti umno nga panawenda nga intuding iti Apo nga dagitoy ket magunod da iti consequence iti aramid da. So hang kayo nga agsikor gaputan ni Apo Dios nga nga adaan iti umno nga panawon kadagitoy nga tattao. So nga ipaima tayo ka ni Apo Dios ono biyang ni Apo Dios dayta han tayo nga pagproblemaan gaputa ada tiyempo na uno ada tiyempo da ken ni Apo Dios. Ket kunana nga dagitinto aramid da maiparangarang ken dagiti met aramid damet lang aniluloko apiten da. Isu nga hang kumanga isu da iti umno nga apay nga umapal tayo kadakwada. Ngem ada nga lata dagijay maminsan pakasolisugan iti panunot nga ayo imbagpay piman ni kasjay imbagpay takastoy. Ngem agyaman tayo ta dudumteng man dagijay nga tiyempo iti Apo babaen iti Holy Spirit na ipalagip nang metlaeng kada tayo. Dijay kunana nga an-anuan tayo dagita nga adu nga sanikwa no hantay mo't lang nga maitugot iti langit. Ano adu nga kinabaknang ket hantay mo't lang nga maitugot iti langit. Ken ipalagip iti Apo jay kunana nga anya iti magunguna iti maysa nga tao no mabagi na iti entero nga lubong ngem iti kararwa na mapukaw. So dagijay ipalagip iti Apo kada tayo. Dumteng man dagiti gundaway nga akon kunata tayo nga ayo bagpay iman dadita. Agar aramid dati kasi nga ayo. Umad-adadon lugan da, umad-adadon, dumadadakko din buhay da, umad-adadon din siping da. Ngam kuna iti Apo, hanga dagijay iti ada nga ingkay kitaon, uno pakasikuran, gaputa ada iti panawunda, nga dagita ket mapukaw da.
So nga iti pasot tayo, han tayo nga stressan ti bagbagi tayo. Amok man kit di nga awan ti mang stress ti bagbagi na nga mang panpanonot, kadagi jay o nagsiksikor, kadagi jay nga nabaknang nga hantay amo, dilakot ta iti jablo ag trabaho ket di jay mo ti umay iti panonot tayo. Ket agyaman tayo, no iti apo kanayon nga mang palpalagip tapno hanga di jay iti agturay, ijay panonot tayo. Now, may kadwa nga blessing na iti panangya-apply. Iti instruction ni Apo Dios. So, no, iti sa una. Iti verse 3, ada iti condition dito, ada iti instruction, and then adamot laang iti resulta na. So, iti instruction ni Apo Dios kuna na, trust in the Lord and do good. Agtalok ka iti Apo, ket agaramid ka iti naimbag. Taan niya iti pagbanagan na, anya ti resulta na, agnaod ka iti daga, ket awan ti pakaan-anwam. Now, dayto nga naibaga kadagiti promise ni Apo Dios daytoy kadagiti Israelitas nga diyan karina nga papananda nga Kanaan ket iti tarigagay ni Apo Dios kadakwada adda kumadya panagtalok as in talagang pudpudno nga panagtalok. Haan nga panagtalok nga adabasit panagdwa-dwa. No diket ni Apo Dios tarigagayan na iso tinarigagayan na kadagiti nga Israelitas nga agtalok daken kuana ket ijay pangiturungan nga daga kadakwada ijay ma-enjoy damot iti agyan agnaod ijay jay ko na nga awan ti pakaan-anwanda. Ta ni Apo Dios iso iti mangbantay kadakwada, ni Apo Dios iso iti mangalad kadakwada, ni Apo Dios iso iti makilaban kadakwada kadagiti manggubgubat kadakwada. So daytoy iti ipalpalagip na nga iti daytoy ko na nga panagtalok ket ti maisuro na ada iti safety iti lugar nga pagyanan or safe place to stay. So, aside from peace of mind nga blessing, iti saan nga panagsikur, kadagiti tattao nga maadadaan iti adu nga sanikwa, adu nga kwarta, kuna na pa iti verse 3, ket ipaay iti Apo, iti safety, ijay pagyanan. Nga kasla, dagiti nga Israelitas nga nangikarian na. Now, iti panagbiag tayo, iti tiyempo tayo, awan ti Kanaan, awan ti, di ko na nalawa nga daga, nga pagyanan, nga pagpastoran, dagiti taga Israel, nga adu ti karniro da. Iti panawon tayo, ada dagiti pagyanan, nga inpaay iti Apo kada tayo. Ket isumot laeng iti dawat iti Apo, nga agtalok tayo kanya na, nga awan kuma iti uray basit, nga panagdwa-dwa, ket iti proteksyon ni Apo Dios nga inkarina kadagiti Israelitas kastamot nga iti proteksyon addamot kada tayo. Safe tayo iti pagyanan tayo karkaro iti daytoy nga tiyempo nga iti dawdawaton tayo ti Apo ket di panang salaknib na kada tayo tapno safe tayo. Ora adino ti ayan tayo, norumwar tayo man, mailisi tayo iti daytoy virus nga agraraira. Nga iti kumapan nakabalin iti Apo, iso iti mang akob kada tayo, tauray sa dinuman iti papanan tayo, siya sino man iti makatungtong tayo nga nalabit at daan, positive man bilbilang iti COVID. Haan kumanga umay kada tayo, awan kumarita nga virus, maprotektaran tayo, manipod iti dayta nga virus. Nga ura iti pagtaengan tayo, lugar nga ayan tayo, ket safe tayo kuma. So, daytoy iti promise ni Apo Dios nga papigsaan tayo jay pamati tayo. Nga haan tayo nga maabakan ket agdandanag inbis kiti nga agkararag tayo, agdandanag tayo. Nadigat reminder kada tayo amin nga addamot ni Apo Dios. Daytoy ti gundaway kitdi nga umasideg tayo ken ni Apo Dios. Saan tayo nga pagturayon DJ danag kan inayan pay mo kamanina no diket ammo tayo. Iti Dios tayo nga manakabalin ken iti Dios tayo nga san lang nga manakabalin mangagaspay. Ket iti Apo iso iti promise na nga
iti in Karina, ijay Psalm 46 verse 1, nga iso iti shelter tayo, iso iti refuge tayo, iti Apo. Kat iti tiyempo, iti rigat wano bagyo iti biag, daytoy iti maysa kumang pangi applyan tayo di talaga nga panagtaluk. Taada dagiti duma, nalaka Apo, nalaka nga i-share tayo. Ngam adda dagiti daduma. Ngano may pasango da maawan jay talok kat ada tendency na nga so nga iti daytoy nga maipalpalagip kada tayo kat talagang aramidon tayo iti agtalok ken ni Apo Dios. Tauran no adin no iti ayan tayo, iti ima iti Apo, kat iso iti mangalad, kadagiti anyaman nga pagbutbutngan tayo, kan kasamot nga awan iti dadduma nga pagsanggiran, pagkamangan, iti tiyempo iti tiyempo iti bagyo, no tiyempo iti panakariribok, no haan nga iti saklang iti Apo. So nga iso iti yakunanangard nga iti Apo, iso iti pigsa tayo, iso iti sarikadkad tayo, nga si sasagana nga tumulong kada tayo iti anyaman nga tiyempo, nalabit nariribok or narigat nga tiyempo. So day iti may isang blessing na iti agtalok ni Apo Dios ket dijay safety iti sa dinuman nga ayan tayo ken papanan tayo. May katalo nga blessing na iti panang surot wano panang i-apply iti daytoy nga pamagbaga ni Apo Dios ket verse 4 nga kunana, delight yourself in the Lord, sa pulem ti Apo ti pagragsakam ket ited nanto dagiti tartari gagayam. Ket no aramiden dayta kunana ited nanto ited nanto ti tartari gagayam. Ket tunggal may sa kada tayo amok nga adda iti tartari gagayan tayo. Ket daytoy ti maisuro na iti daytoy nga verse ket dagiti tarigagay tayo patgan ni Apo Dios. Our desires or the desires of our hearts are granted by God. So patgan iti Dios dagiti tarigagay iti puso tayo. So anyaman dagijay nga tarigagay ket mamati tayo ngano inkari iti Apo basta ti condition ijay nga maysa tarigagay nga talagang pagsayaatan ken pakaidayawan ni Apo Dios. Ket anya iti ket nga ibaga ni David ditoy kunana nga delight yourselves in the Lord. Pagragsakam uno sa pulem iti Apo ti pagragsakam ket ited nanto dagiti tartari gagayam. Anya aya dagiti banag nga pagragsakam nga iso iti tartari gagayan met ni Apo Dios kada tayo. Mabalin nga diay ayat tayo nga mangidaydayaw ken ni Apo Dios habang nga agbibiyag tayo. Daytoy iti tartarigagan iti Apo kada tayo. Kastamot iti panagdayaw ken panang tagtagay tayo kanyana. Panagkanta kadagiti kanta nga makapadayaw ken ni Apo Dios, panagayat nga agkararag ken mangamamiris kadagiti sasauna iti panagyaman o no panagigyaman ken ni Apo Dios iti anyaman nga sitwasyon hanlaeng nga iti tiyempo nga nasayaat no di ket whether good or bad ket adda kumadiyay nga panagyaman kada tayo kastamot iti panang in-enjoy tayo nga makilangan-langan kadagiti dadduma nga namati ket dagitoy may dagiti dadduma nga wagas nga mangipakita nga sapsapulon tayo iti Apo dagiti pagragsakan. Ket mamatiak nga iti anyaman nga tarigagay tayo, iti biag tayo para iti pamilya tayo, anak tayo no anyaman dita. Ket awan ti rason nga ni Apo Dios ket
hana nga ipaay di jay. Ipaay na no lakit di daytoy nga tartarigagayan tayo ket kang ronaan mapadayawan isuna ken pagsayaatan tayo. Haan nga pakadadaulan. Ket sumot ti promise ni Apo Dios di jay nga parang ayon na da tayo, parang ayon na ti pamati tayo, parang ayon na tayo iti relasyon tayo iti pada tayo nga tao, parang ayon na tayo iti mabalin dagiti na materyalan, parang ayon na tayo kadagiti anyaman nga aspeto iti panagbiag tayo. Ket dagitoy dagiti kuna nga no aramiden tayo, di ay no sapulan tayo, no aramiden tayo nga mangpadayaw kan ni Apo Dios, ket ited na dagiti nga tartarigagayan iti puso tayo. Nga hanang nga di jay tarigagayan, di tarigagay nga mangpenek lang itirik na tayo, no di ket tarigagay nga di kunakmanen maamamo tayo ni Apo Dios nga naununeg, maayat tayo, maagbiag tayo ken mapadayawan iti nagan na. Ket daytoy iti kuna nga He will give the desires of our hearts no aramiden tayo dagiti instruction na kada tayo. And then may isang blessing na iti panang-i-apply tayo iti daytoy nga instruction ni Apo Dios ket dijay iti kinalinteg tayo ket agranyag. Number 4, our righteousness will shine. Verse 5. Paranyagan na ti kinalinteg tayo. Ket daytoy ti instruction na no kasano nga paranyagan na umunapay kunana commit your way to the Lord. Trust in Him. And He will make your righteousness shine like the dawn, the justice of your cause like the noonday sun. Ikomit mo, tabiyag mo iti Apo, agtalek ka kenkwana, pagranyagan nanto akas aldaw, ti kinaimbag mo, ken kas iti init ti agmatuon a kinalinteg mo. So, daytoy iti instruction iti Apo, panangitalek, panangikomit iti biyag kenkwana. Ikumit ti biyag ken agtalek tayo kenkwana. Ket kasano uno anya dagiti tartarigagayan ni Apo Dios nga ikumit no iti biyag ami-amin tayo kuma ami-amin iti panagbiag tayo. Amin nga activities tayo, amin nga aldaw ti panagbiag tayo, amin nga plano nalabit individual plan, plano iti pamilya, plano iti anyaman dagita nga plano, anyaman dagita ambisyon o no tarigagay, iti pamati tayo, no pumigsa tayo, ket dagitoy dagiti tartarigagayan iti Apong paset ti biyag nga italek kanyana, ikomit kanyana, ited, idaton kenkwana. Ket ti resulta na no aramiden tayo iti nga panangidaton, idiamat lang verse 6 nga kunana, pagraniyagan nanto akas aldaw ti kinaimbag mo, ken kas iti init ti agmatuon a kinalinteg mo. Ket anya iti kayat nga sawen daytoy pagranyagan na iti kinalinteg mo. Iti may nga wagas nga iti kinalinteg tayo ket agranyag, makita dagiti tattao iti pabor ni Apo Dios kada tayo kas resulta iti kinalinteg tayo. Ket iti daytoy nga panangkita dagiti tattao iti pabor iti Apo kada tayo gapu gamin ta ni Apo Dios ket iso iti mangipaay iti kasapulan tayo, iso iti mangipaay iti napintas nga salon at tayo ken iso metlaeng iti mangparangay iti biag tayo. Iso nga dagitoy nga pabor ni Apo Dios makita dagiti tattao. Kasamot nga dagiti tattao makita da iti kinaimbag iti Dios kadagiti biag tayo. Dagiti way nga di kunana nga agranyag iti kinalinteg tayo. Iti biag tayo agbalin nga testimonyo kadagiti makabuybuya kada tayo nga mayarig iti poster ano mayarig iti
Di ay billboard nga basbasaon iti tattao nga lumablabas o namangkit kita. Kat iso dagitoy iti way nga kuna nga paranyagan na iti kinalintag tayo. Kan may sapay dagiti tattao respetuon da tayo. Gaputa makita da nga pudno iti panagserbi tayo kan pudno nga nalintag dagiti araramiden tayo. Kan oray iti pada tayo nga tao raumen da tayo gapo iti klase iti biyag nga adaan tayo. Kan dagiti tattao talken da tayo. Kat ito nga panagtalok, panangrespeto, panagraem dagitoy dagiti wagas nga kunkuna ng agranyag uno sila nga makita iti kaadaan ni Jesus iti biyag tayo. Nga iso iti di kung kuna ng panagranyag uno agranyag to ti kinalintag tayo gaputa makita da ni Jesus iti biyag tayo. Kat di ko na nga iti the justice of your cause like the noonday sun. Nga dito yung dagiti anak iti Apo kat ni Apo Dios iti mangipaay iti panakawayawaya ni Apo Dios iti deliver kada tayo wano di kunana iti English nga mang vindicate mang vindicate kadagiti na-accuse wano dagiti napabasol nga saan nga pudno kat ni Apo Dios iso iti mang wayawaya ken mangiparang nga dagiti anak iti Apo kat saan nga pudno dagiti pamabasol kadakwada. So nga ditoy makita nga ni Apo Dios ket talagang iso iti judge nga makaammo kadagiti amin nga pasamak iso na iti defender tayo. Kas anak iti Apo no addaman dagiti aligasyon kada tayo nga kunkunada nga aramid tayo ngem saan met nga pudno. Adda ni Apo Dios nga iso iti mangiparang ken mga waya-waya kada tayo. Ket ti pasut tayo aramiden tayo ladta iti naimbag ken tayo nga palubusan dagiti banbanag nga haan nga makaay-ayo ken ni Apo Dios. Now iti maudi nga makita tayo nga blessing na iti panangi-apply iti sao ni Apo Dios wenno iti instruction na kada tayo. Ket dito'y verse 7 numan pay nga nalatak nga kunana ijay nga comfort ngam ditoy ket makita tayo iti panangliwliwan ni Apo Dios no takunana be still before the Lord and wait patiently for Him. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. Aganos ka ket orayem nga agtignay ti Apo. Di mo pakasikuran dagiti rumangay iti panagbiagda wenno dagiti agbaligi ti dakes panggepda. Iti verses 1 and 2 ken verse 7 ket silpo dagitoy nga inulit namanen ditoy verse 7 ni David nga nangisurat daytoy saan nga panagsikur. Tan talaga nga kayat na nga emphasize gapo iti kinatao ti tao nalakada nga agsikor, nalakata yung agsikor nga agyaman tayo tada daytoy nga maipalpalagip kada tayo. Ket mabalin nga no saan tayo nga agsiksikor ket suruan tayo ti aguray iti panagtignay ni Apo Dios maadaan tayo iti comfort. So God's comfort dito'y verse 7 iso iti maipaay kada tayo no masursuro tayo iti kunana nga di aganos ken aguray. Kunada ti kanong karirigatan nga aramiden ket di aguray. Andiyan mo nuapay nga kunada iti daddo mga karirigatan kano di jay aguray. Kadagiti maururay. Ket niya po Dios iso nga no dagi agururay ada dagiti masiksikoran. Ket niya po Dios isursuro na ditoy nga surusuruan tayo iti aganos ken aguray ken aguray nga adaan iti anos.
Saan nga agururay nga agmot-mot-mot, no di kat aguray nga adaan iti anos, iti panagtignay ni Apo Dios kadagiti managdakdakes. Saan nga datayo iti agpanpanunot no ani kasta tayo no di kat ni Apo Dios ti pangitalkan tayo ta iso iti aggaraw. Ta ni Apo Dios ti makaammo nga kadagitoy nga managdakdakes ket adda iti panawenda. Ket nalawag mo't nga kunana no ituloy tayo ada iti verse 10. Dito Psalm 37 nga kunana ket iti saan a mabayag mapukaw to dagiti managdakdakes. So nga dito kuma iti mangted iti comfort kada tayo nga haan nga mabayag mapukaw danto. So nga haan tayo nga pakasikuran. Sursuruan tayo iti manguray iti tiyempo ni Apo Dios. Ket oray pa iti verse 17 nga kunana mo't lang nga ikaton ti Apo ti pigsa dagiti managdakdakes ngem salakniban na dagiti nalinteg. So dagitoy dagiti naibagana nga mapasamak to kadakwada. Ket datayo nga nalinteg iti salaknib ni Apo Dios ket adda kada tayo. So nga sursuruan tayo iti manguray iti panaggaraw ni Apo Dios kadagiti sitwasyon nga datayo ket mabalin nga mapapressure tayo. Wano mabalin nga kayat tayo ti agaraw nga garaw datayo iti mangibanag iti panakasulbar na uno anyaman dita nadikat soruan tayo iti manguray iti signal iti Apo. Ta kuna na Lord nga kapipintasan ken isu iti kamamayatan jay tiyempo nga ni Apo Dios iti aggaraw kadagiti biag tayo. Ket dagitoy dagiti pagsayaatan wenno bendisyon iti mangibanag wenno mangaramid wenno mangtungpal iti instruction ni Apo Dios maadaan tayo iti peace of mind. Haan tayon nga agpanpanpanunot agsiksikor kadagiti makitkita tayo. Maadaan tayo iti protection wenno safety ije ayan tayo and wherever we will go. Dagiti tarigagay iti puso tayo nga talaga nga mayan natop iti pagayatan iti Apo ket ipaay na kastamot nga iti kinalinteg tayo agrangrang wenno makita dagiti tattao iti aglawlaw tayo ken kastamot iti blessing na iti mangtungpal iti instruction ni Apo Dios ket maadaan tayo iti liwliwa nga aguray aganos ken aguray han tayo nga agsiksikor nga agururay kadagiti maururay. So nga oray iti panagbiag tayo application iti ada dagiti gundaway nga ada dagiti orораyon wenno datayo met ti orораyon da both ways data amin tayo sorsorwan tayo. Ti mangragragsak nga aguray han nga agmot-mot-mot awan iti nasayaat nga maibanag na no ag complain tayo. Instead ragsaken tayo iti aguray. Kan kadagiti nga panawon, adu dagiti mabalin tayo nga aramaten tapno iti kastahan tayo nga masikuran nga agururay. Di uso adamot kaadwan nga tao, ada cellphone na di agayayam tayo, nagbasa tayo or anyaman dita nga mabalin tayo nga aramiden. Ket madayaw ni Apo Dios ta iti daytoy nga gundaway adda dagitoy nga palagip kada tayo. Gaputa maminsan datayo no nabanbanog tayo, makaliway tayo or nakumikom tayo ti sabaling aramiden, maliwayan tayo. Dagiti kang runaan nga isu iti ibagbaga ni Apo Dios kada tayo nga aramiden. So nga madayaw iti Apo, ket dawatok man iti panakipagtakder tunggal maysa agkararag tayo nga mangikamang kadagiti biag tayo iti Apo, tapno iti kasta maibanag tayo. Dagiti instruction na iti panagbiag tayo. O ama nga nasantuan iti daytoy nga rabii at toy Apo Dios nga agyaman kami iti daytoy nga gundaway gapo ta inted mo iti waya-waya iti tunggal maysa nga Apo mapalagipan kadagitoy nga sasaom katagyaman kami Apo Dios kadagitoy nga ipalpalagip mo kada kami nga saan kami nga agsikor kadagiti managdakdakes no di ket Apo iti biagmi idaton mi kitdiken ka kan kastamat Apo Dios nga agyaman kami ta sursuruan da kami
nga aganos nga aguray iti panaggaraw mo iti biag mi, panaggaraw mo kadagiti problema mi, panaggaraw mo kadagiti sitwasyon Apo Dios nga saan mi nga ammo iti aramiden mi. Agyaman kami Apo ta sika iti Dios nga mga aywan kada kami, agyaman kami Apo iti proteksyon mo nga iso iti ada nga pangikamkamangan mi kadagiti bibiyag mi ken ka tapno Apo oray iti daytoy nga panawon iti pandemya iti daytoy nga virus nga agraraira mamati kami Apo Dios nga salakni banda kami kas aramidon mi mot iti paset mi nga anak mo ket Apo agyaman kami ta iti daytoy nga rabii dagitoy nga palagip ket saan lang kumanga agpatingga nga palagip iti daytoy nga gundaway no di ket Apo dagitoy masalimot-motan mi ida kadagiti puspuso mi bibiyag mi ket palagip nga inggana habang agbibiyag kami. Sika iti padayawan mi gaputan na imbag kalaunay ket amin dagitoy iso iti dinawat ken intalek mi gapu ken babaan iti napateg an nagan ni Jesus nga nang subbot ken nang isalakan kada kami. Amen. Tuloy mi Apo nga masidagking ka, iti dati nga rabii, iti dagiti nga biag mi, iti bagbagi mi Apo, ikamang mikin ka. Tulungan da kami Apo nga agbiag kami nga saan mi nga ikit-kita iti biag mi iti daduma, no di ket iti daytoy Apo nga sasaom nga isu nga mang iturturong kada kami. Katulungan da kami nga haan nga maapal kadagiti da nga daduma nga mga aramid iti san nga nasayaat ket mataddaan da Apo kadagiti da nga nabat materialan nga banbanag. Nga mama kumamang kami kingka. Ta si Kaapo Dios ket sinurwan da kami nga agbiag nga dagiti nga banbanag nga iket temporary laeng. Tulungan da kami nga mangikita timbat matami king Kaapo Jesus. Tapno tiyem amin nga ikan mi iti priority na iti kinimportanti na iti panagbiag mi Apo. Ket dagiti da Apo nga banbanag nga eternal. Tulungan da kami nga agtultuloy Apo nga agtalekkin ka. Ken agaramid iti nasayaat tapno iti daytoy nga bendisyon mo iti panagay iyan mi iti rabaw ti daga ket adda Apo nga makita kan maibanag iti panakikadwa mi iti kinapasdak nga mabiro kan kingka. Tulungan na kami Apo to delight ourselves in you and your will Apo tapno iti daytoy nga maramidan mi to give our desires to you ket dagiti nga puso mi Apo ikamang mikin ka. As we always commit our ways to you, O Lord, ket agtalek kami iti napintas nga planom as we will act on it. Ken Apo iti daytoy nga naipalagip nga tulungan da kami nga mamammo iti kinasasinom Apo iti panagbiag mi no anyaman ti sitwasyon mi nga sangsangwan mi tatta. Madaydayaw ka ket si Kaapo Dios ti agtultuloy nga pangikamangan mi as we would be still in your presence. Kadagiti amin nga banag iti panagbiag mi nga saan mi nga mauawatan. Uno na dagiti banbanag nga pagdadalyasatan Apo iti tumunggal maysa nga mamumi ama nga si Apo Dios ket saan ka nga mangbaybayan no di ket kadwaan da kami iti kinkinanayon. Dagitoy iti dawat ken kararag mi kas makian namong kami iti tarigagay ken kararag ti tumunggal maysa. Amen. Amen. Tuloy tayo nga kararagan dagiti pampamilya tayo and mention them by name. Tuloy mi Apo nga esidag dagiti nga pamilya making ka nangagam Apo iti dagitoy nga dawat ken kararag mi may papan iti na espirituan nga banbanag kadagiti ka pamilya mi na pisikalan Apo nga banbanag na dagitoy da nga rikliknaan ken panang protektar mo panang ipaay mo tinasayat nga salunat panang bendisyon mo kadagiti agtatrabaho panang tarabay mo Apo iti relasyon ti tumunggal maysa kadagiti agkakabsat. Kan kastamat Apo ti relasyon dagiti naganak kan ti anak. Ket dagitoy da ikamang mikin ka. Ket patsen mi Apo nga dinangeg mo dagitoy. Ket agtultuloy ka Apo nga agtatrabaho nga maiparparik na iti ayat mo. Akas nadal mi manen ken ipalagip kinyami tatangarabi nga as we commit everything to you. Patsen mi Apo nga iturong da kami. Ket idaton mi garod itag-ay mi dagitoy nga banbanag nga dawat kanin kararag mi itata may papanti pampamilya mi. Ket patsen mi Apo Dios nga ibanag mo dagitoy. Ken sikamat lang Ama iti mga pangamam mo nga sika nga Dios ket manang agas ka sika nga Dios ket manang ipaay ti kasapulan ti tumunggal maysa. Nga sika nga Dios nga isu nga nabiyag sika itihan nga mangbaybayan ti tumunggal maysa kada kami. Salamat Ama ket ikamang migaro dagitoy king ka itinagan mo Jesus. Amen. Tuloy tayo ngay kararagan ti gobyerno tayo.
Lord, ituloy mi apo nga masidagkin ka. Dagdanggam dagiti nga kararag ti tumunggal maysa. Iti dito nga lokalidad mi apo, iti LGU, ti munisipyo, even iti list apo itata, iti dito nga desisyon nga mararamidan through the guidance of the IATF and the national government mi apo. Kanti na dumaduma nga probinsya mat lang apektado iti dito nga pasamak itata. Ikamang may ti wisdom apo nga dawatan mi nga ipaay mo kadagiti executive apo nga leaders mi. Wala dagiti legislatibo apo nga mangtultulong kadagiti da nga mangited ti guidelines ken kastamat apo mangipaplano iti pagsayatan ti umili. Ikamang may ti biagda ti pampamilyada iti sirib nga ipaay mo kadakwada and let righteousness reign apo. Wala iti dati nga panagdesisyon da ama. Even with the judiciary apo iti panang balbalansida kadagiti da nga decision iti daytoy nga branches iti government mi apo sika apo Dios iti agtultuloy nga pangikamangan mi kadagitoy ket dagiti departamento apo nga naduma-duma iti lokalidad mi ken to the national government we pray apo line agencies ken dagiti daduma pa apo nga ahensya nga dagiti kabinete, dagiti dadaulan ti senador, kana duma-duma apo nga House of Representatives apo kadagitoy da sika ti pangikamangan mi. Kadagitoy da nga panangidadaulo da kat idawat nagtultuloy ti wisdom nga ipaay mo. Kadakwada ken iti puso apo nga nalinis ken iti puso nga daan apo iti panangibanag iti pagsayatan ti umili. Kamang mi dagitoy kat italak mi da idakin ka. Italak mi apo iti decision making da. Italak mi apo dagitoy da nga i-execute da nga plano da. Italak mi da ida apo pangrugi ti presidente mi ngana ti kababaan apo nga sangay iti gobyerno mi. Tapno apo maibanag da iti panagtrabaho da nga dati kinalintag. Kat idawdawat mi agtultuloy apo nga saan da nga mabalkot iti anyaman apo nga na insarilian nga panggep no dikat mapanpanunot na apo nga daytoy nga nakaayaban da daytoy nga nakabutuan da daytoy apo nga naapointaran da ket tama iti daytoy nga panagserbi umunakin ka ken kastamot ti panagserbi kadagiti kakadwa ken pada nga tao. Ama ikamang mi dagitoy da nga decision making nang runa dagitoy da apo nga budgeting ken iti implementation na kadagitoy da nga naduma-duma nga proyekto, naduma-duma nga programa, iti daytoy nga panangsango apo, iti daytoy nga sangsangwen mi nga virus itata. Patsen mi nga saan ka apo Dios nga mangbebean kadakwada. Ikamang mi dagitoy da nga mangidadaulo nga apektado itata. We pray for your divine intervention and healing upon them in the name of Jesus. Kat ikamang migarod, iti daytoy nga mangidadaulo kada kami, even iti lokalidad mi, iti gobernador, apo, kan iti mamayor, dagiti dang apektado mat lang apo nga mamayor mi, ikamang mi da idakin ka apo Dios. Kat patsen mi nga itultuloy mo nga sustenaran da ida, tapno ibanag da iti pagsayatan ti umiling idadalwan da. Salamat Ama, kat iti dawat ken kararag mi, itinagan mo Jesus. Amen. Tuloy tayo kay kararagan ti church. Mangrugi ti denominasyon nga naibilangan tayo. Kan kastamot ti bagi ni Kristo. Kararag tayo. Oh Lord Jesus, yasideg mi apo ang tultuloy dagitoy apo nga kadwa iti bagim, Lord Jesus. Salamat na naibilang kami iti Church of the Nazarene. Kat itultuloy mi apo nga ikamang dagitoy dang annam nga Board of General Superintendents mi nga dadalwan apo iti ni GS nga Filimao Chambo iti rehiyon apo na dumaduma nga rehiyon ti Church of the Nazarene kaditi ayan mi ti Asia Pacific ikamang mi apo iti leadership ni Dr. Mark Lo iti ditoy apo nga Philippine Micronesia Field nga ayan mi ni Reverend apo nga Arnel Piliin and the PMFO team apo ikamang mi ti distrito mi ni DS nga Marcelino Ochoco si kaapo Dios iti agtuloy nga mangtarabay kadakwada uri apo dagiti na dumaduma nga boards and committees nga kakadwada nga mangidadaulo kadagiti da nga gimong uri apo iti daytoy nga lokalidad mi apo da kami nga dinutukam nga mangidadaulo dagiti papastor apo dagiti da dumaduma apo nga elders iti daytoy nga gimong ayan mi ken kastamot to the global church ikamang mi daida Lord iawat mi dagitoy damat lang nga kakadwa mi nga miyembro kan leaders apo nga apektado iti dito nga COVID-19. We pray for your healing touch, your sustaining grace apo kastamot apo idawat mi iti recovery da nga nasaysayaat
Ikamang mi apo iti wellness da, iti mamin nga aspeto ti panagbiag da. Kat agtultuloy apo nga maibanag iti misyon iti daytoy nga gimong nga naidibilangan mi to make Christ-like disciples in the nations. Tulungan na kami apo iti naduma-duma nga gifting nga intalok mo. Kadagiti da nga outreaches nga intalok mo apo. Salamat kadagiti biag, kadagiti talento nga mas amar-aramat, nga isu apo nga intalok mo kunin patalok mo dito munggal may isa kada kami. Kat Lord, ikamang miyag tultuloy iti panakailawa iti trabahom. Uray kadagiti kakadwami iti naduma-duma nga grupo, iawat mi lang apo Dios iti misyon da. Iawat mi apo nga maibanag dagitoy. We grieve, Lord God, and we pray, Father God, kadagiti kakabsat mi nga imununa iti dagitoy da nga pampamilya da apo, ikamang mi dagitoy da ama nga with their loss as they grieve, Father God, because of the COVID-19 nga napaspasamak. Ikamang milat ta apo Dios ti proteksyon mo kadakwada. Iti lokalidad mi apo nga dagiti nga papastor kat ituloy mo nga tarabayan apo iti pampamilyada. Kat dagiti da ama nga isurusurom kada kami kat tultuloy nga kumamang ka nagtalek kami kin ka. Patsun mi nga hangkang amang baybayan kan kastamat ti tumunggal namati apo nga kadwami. Kat agkapot kami akas ni palagi pitatakin ka. Lord Jesus, nga anyaman iti planom, anyaman ti pamayan apo, iti panag-awid miking ka. Kat sisasagana iti tumunggal maysa. Nga kami nga mabalkot ti buteng, no di kat addaan kami tinabiyag nga namnama. Kan kastamot tagtultuloy nga panang protektar mi habang agdaldalyasat kami, diti rabaw ti daga. Salamat apo, tada ka nga kumamangan mi. Katiyawat mi garod, dagitoy da, nga oray ka dagiti kakadwami nga namati, kat dagitoy apo iti panakimemay sami kadagiti mang ikarkararag iti panakaagas kadagiti mang ikarkararag iti proteksyon kadagiti mang ikarkararag iti provision kadagiti mang ikarkararag iti power from on high apo through the Holy Spirit kat kumamang kamikin ka tapno maibanag mi ti misyon mi akas inawagam na kami nga namati diti rabaw ti daga. Salamat kat ikamang mi dagitoy da kadagiti simsimbaan apo, tinaduma-duma kasapulan, kadagiti naduma-duma nga ministries, si Kapo Dios ti mang sustinar na nagrunay tatangat siyempo. Dito iti patsun mi, kandawatan mi, itinagan mo Jesus nga manabot kan manang isalakan mi. Amen. Amen. Salamat apo, iti daytoy nga rabiingan urnungan mi. Uray kadagitoy da nga unexpressed nga concerns mi tata, iti naduma-duma nga sektor, iti komunidad mi. Ti siyensya kan teknolohiya, kadagiti agtatrabaho apo iti dagitoy da especially dagiti medical field, dagiti manang ibanag apo kadagitoy da nga mapaspasamak itata the vaccines, the medicine, the prevention, kan ikamang miapo dagitoy da nga teknolohiya. Ikamang miapo dagitoy da nga world powers itata with dagiti da nga partnership da apo Dios kat patsun mi nga your reign and your sovereignty is upon them nga po dagitoy da nga mapaspasama kita tangay ket saan nga ramaton ti kabusor apo nga magdadaal iti pagkakadwaan dagiti nasyon. Patsun mi apo Dios nga sika iti agtultuloy nga mangtignay uray kadagitoy da apo nga naduma-duma nga pharmaceuticals, hospitals and even in the medical field, in the technological field apo iti dagitoy da nga technology ti computers and iti softwares ikamang mi apo Dios the people behind it, behind the sciences apo kat dawaton mi iti panang ipatakder mo, panang ipatugaw mo, kadagitoy da nga mangidadaulo apo Dios nga namati. Tapno apo dagitoy da nga areas iti kultura mi matlaang apo. And dumapay nga area iti sektor mi kat adda nga adda dagiti namati nga aramatem. Ikamang mi garod apo dagitoy da nga concerns mi kana tinaduma-duma pay apo nga issues kasangsangwan mi. Iti panagbiag, ti panagtrabaho, ti panagministro, no nyaman pay apo nga nang imulaam ti tumunggal may sa iti komunidad ngayan mi maibanag mi apo Dios iti pagayatam. Salamat apo. Iti daytoy nga naurnungan mi, salamat ti gundaway nga nangagan mi manan ti palagip mo, adaan kami ti tiyempo apo nga nang padayaw kin ka babon ti kanta. Iti panagmemay sami apo nga panagkararag ken panang ikamang kadagitoy da nga concerns kat patsun mi nga dinanggag mo dagitoy da. Salamat ama kat ikamang migarod iti daytoy nga bagbagi mikin ka iti panagbiag mi tapno agtultuloy nga sipapasnek kami apo inggan nga sumango kami tukin ka kat adtoy apo nga mga ganmi iti affirmation mo well done good and faithful servant. Salamat garod apo kat ikamang midagitoy da
kat pagyamanan mi met lang Apo Dios iti panagmemeysami tata despite of dagiti Apo nga mapaspasamak iti komunidad mi. Salamat kat ikamang mi dagitoy itinagan mo Jesus nga manabot kan manang isalakan mi. Amen. And may the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Amen.